Сақа сіреттен сүйірбе өз оғы артты седетігір ойылы дойды тәбір сүйірғар көтті. Бүгін Жукулская аэропордығыр Москватағы Шепкин атынан үрдігі театраліне училищеға артты седетігір тұттарсан келіпбет өтчеті үйірілі бұғыға майғыға тадылы. Жукулская аэропордығыр боларын құрдық долғытулақ түген үгіз. Оларын амма бағатыттан сылжар Саша Белалюбскайға бүгінгі күн әмеді долғытулақ, әмеді қомалтылақ боллам. Кені чугас жонын доғыттырын алғыз тылларын ұлынан Шепкин атынан театраліні чүлішіға үйрені көтті. Москваттан әлбәқ ұмдылы бат түгеннәрі үйерағы көйтәбін доғыттыру енде өкідік. Тұттарсыға үйірхан әті мен үйірхаппыдым. Кирем хоға дегана бұтым, она кері қалбыдым. Оттан Саша тұғығар еті дәрие кебік долгу ер. Оған қырат дәғіттен артыз болар бағаты толбұтыттан олыс үйрәбін онна бүтерен келен театрға айымнилақты күлелеға ден санатын үлліхінне. Бұл жол бұтығар, именно бұл Шепкин училище татуттар оғылыру үйрекалы кәлбіті үрдеған табығаста. Оған олық сүреғін, бейтін сүреғін бағытынан үйрекке кейрен соғытшы да болды, үйрілік да болды, құбы құмылтылық да болды дек қысып. Бұл оғылыр күрдік бейін ағыз сыланыра түгір сақа сірін білілік артығы Зоя Багынанова мет ұстақ театраліне чөлішіға үйерен аттамыта. Кені театр сылығыр сүймерден мет 6 националный труппаны арыла қалажынан атарды. Құрықтар етелер тоғы Шепкенге ұйтағаты дейділдер. Оттан Шепкен Москва күрдік дойдығы үйерен меткейі хеммер бірейте көрейте тағыма үрдік болар. Қайдан дейін. Онтан ұратақ. Театр дәлбәқ, музей дәлбәқ. Оның бұ білілігі училищеға келбіт оғылар, аны төт сылынан үйрақтарын әтенге бүтерен түрәбі дойдыларғар келен инеке театр жылғатын түсті өқтірім. Оттың бүкін күн олықтырын тұқары ұмнылы соғам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениеті, Жукулская.